ding ih ka duhmi cu a Thlarau Thianghlim hnaṭuannak a si. Cun ah, hitawk ah Zerubbabel hnenah sim dingin prophet kamsang Zechariah hnenah Pathian vancungmi in a phuansuahmi kha kan hmu tikah, hriamnam cahnak le na thazaang cahnak ding si loin ka thlarau in na hlawhtling ding a ti. Cun ah cun zumtu pawl Pathian fate leitlun ih kan hlawhtlinnak hi thlarau hnaṭuannak in a si timi hi tuizan hmaisa bik kan ruah khawm ding ka duh. Tuitum ka um lo sungah ti David Lai thusim tla ka ngai. A thusimmi ahcun hi leitlun ih pawnglam biaknak sakhuanak ah si loin amah Jesuh Khrih ah pumkhat sinak le Jesuh Khrih ah nunnak taktak thu kha a simmi ka hmu ih, cun ah Thlarau Thianghlim in tu laifang ah kan san minung hnenah a phuansuahmi le ṭhangkhawmnak ih a thlen reromi cu hi leitlun ih biaknak, pawnglam biaknak si loin Jesuh Khrih ah a nungmi nunnak taktak kha kan neih ding hi kawhhran zumtu pawl hnenah a phuansuah reromi si ti hi fiangtein keimah nunnak ka lang. Cun ka fehnak kipah tlangpi, ka aupimi le ka thinlung ih ka nunnak Pathian Thlarau phuansuahnak bik cu cuih nunnak, biaknak a nungmi Khrih ah nunnak taktak cawn kha a si. Pawnglam biaknak si lo. Tuitum ka va feh ka theih thangmi pakhat thu lo sung ding ih, kawhhran pakhat cu kawhhran upa pawl thu an rel ih, constitution khan rel. Bylaw ah khan S telh ding le ding lo ah khan an L a ciamco. Bylaw si le bylaw ti kha. A cumi ah cun thim an cun an L awn ti kawhhran pakhat cu. Kawhhran sung khal ah khin minung tisa ih kan ṭan a si le phur a rit tuk, a bang thlak tuk ih zumtu nun hi Laitlang khan rak sim cio ti. Zumtu cu har fialfial har kho, har kan tuar thei ṭul, har kan tuar thei ṭul, kan taimak a ṭul, kan zuam ṭul tiah kan zir run ṭheu. Cun voi tampi kan zirnak khi tuah aw, tuah hlah aw ti kan zir aw. Minung pakhat khi thil sual a tuah kan hmu le kan va kawk ciamco ih kan hrim hro ih kan relsia, kan thangsiat ih kan ruahdan bang lo um si le kan relsia, kan dodal ih kha kha pawnglam leitlun biaknak zir awknak men si. A ngai cu zumtu pawl leitlun nun hi har fialfial ih nunnak si loin pawnglam leitlun ah ziangmi a cang le Jesuh Khrih ah nunnak neitu pawl cu lungawi ringring nunnak sawn kha si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Curuangah kawhhran ah hin nan zumtu nan sinak hi har fialfial ih nun si loin lungawi ringring nunnak kha tuiṭum ah Thlarau Thianghlim in pek duhmi kan kawhhran sungah si ti ka zum. Tuni tiangah kawhhran thawng din thawk ihsin hehchet in zo cio khal in taima tein kawhhran sungah thlacamnak thawn, peknak thawn, tikcu caan peknak, nunnak tikcu caan pek seh, thlacamnak khukbil seh Pathian hmai an ding. Cun voi tampi cu Pathian Thlarau ih in umpinak hi kan cen thiam lo ih phurrit vekin kan nunnak kan phur ṭheu ih nitin kan innsang nunnak seh, pumpak nunnak khal ah sehla ṭihphan ding um lo pi kanmah ṭihphannak in kan rak ruat ciamco tikah kan nunnak hi a bang tuk ṭheu. Cun ah cun tuiṭum ah cun freedom zalennak taktak kha nan neih ding, kan neih ding Pathian in in duhsakmi si tiah ka zum. Cumi cu ziangvek dinhmun kan parah thleng kha sehla, ziangvek a thi nih kan ding, kan innsungsang, kanmah taksa ruang parah seh, kan nunnak ah kan ziangvek thleng kha sehla, lungawi hnangam daihnak, love, joy, peace thawi nun theinak kha si. Ziangahtile kanmah ih kan zuam a si len cu kan bang tuk. Ziangtile leitlun nunnak, kawhhran ih zumtu nun timi hi raldo a si. Thlarau raldo a si. Cuih raldonak cu kanmah lam ih kan neh thei lo zomi ral kha kan do a si. Satan kan ralpa hi minung ih zohman ih a fel bik, a thianghlim bik khal ih a neh thei lomi ral a si. Cuih kan ralpa cu nitin tein kan kiangah in Peter kuat khat bung 5 cang 8nak simi cu nitin te hi cuih nan ralpa cun kiosa deh ding hawl rilrawng si ding a hrum rilrawng vekin nan kiang hin a um ringring lo siatsuah ding a timtah ringring si. Cumi cu kanmah tisa ih kan neh thei lomi kha a si. Cuih nitin kan nunnak ah nai nawn ah kan khuaruahnak ah thinbang ding khawm in seh, kan thinlung ah ṭih dingin taksa natnak cohnak ah seh, sum le pai thu ah seh, society, community, neingan zi sipuai a ṭhin ih ruangah seh, cumi cu kan nunnak ah khan hnaihnawknak hi Satan in a mawi tawk kan zate in pek ṭheh. Cumi cu nitin te a tuar ih kan tuar si le har tuk. Cumi kha a tuar ih kanmah ih tuar si lo, Jesuh Khrih ah ṭhum thluh ka kawl cu zaang si, ka hnenah ṭhum aw a ti vek kha nunnak kha kan neih ding kha cumi cu kan zir duhmi a si. Cun ah cun Jerusalem temple a siat ṭheh ih, Jerusalem temple a siat ṭheh tikah, Jerusalem temple din sal ding ti Pathian in thu a sim tikah khan, Nangmah ih cahnak le thiamnak, architect, engineering na thiamnak le tangka tampi na neihnak le Israel ramah thing ṭha ṭha an um ruangah na sak hlawhtling ding a si lo. Keimah ih thlarau thil ti theinak na si ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan nunnak, nan innsang a hlawhtlinnak hmuahhmuah kha tui Kawlram ihsin Malaysia hi tawk kan thlennak a si. Hi kan thlen hnuah tuni tiang ṭhansonak in petu hmuahhmuah amah Thlarau Thianghlim thil ti theinak a si. Cuticun Colossian bung 1, bung sungah tiang bung 1 cang 16, 17-nak ti, lei le van sersiammi hmuahhmuah thil ziangkim cu a ti. Thil ziangkim cu Jesuh Khrih ah sersiam si, amah sung lawngah ziangkim hi um theinak an nei. Cuticun amah sung lawng an khaikhawm thei. Cuticun ziangkim a tawpnak cu amah a si a ti. Cumi cu Jesuh Khrih lawngah ziangkim hi a um a ti, lei le van sersiammi minung siseh, sipuai, neingan, a chimi siseh, hlawhtlinnak hmuahhmuah khal hi amah Jesuh Khrih lawng a tawp dingmi a si. Amah lawngah khan um theimi an si. Cumi nunnak kha kan hmuh fiang hnu ahcun keimah nunnak thlai tui rawngbawlnak thlai voi tampi tu kan thawk pek, kan thawk pek lai, kan cu hlan deuh pa sa ṭuan pek lai, ka thin hi a phang tuk ṭheu. Thu ka sim le mi tla an piangthar lo ka ti ka phang ai kha. An piangthar lo cun maw Pathian hmai pa thi kha ka duh sawn ka ti ṭheu lo cun. Nunnak hi ti Jesuh Khrih ah hngat lo cun leitlun nun hi nun tlak pakhat hman um lo ti fiang tein ka hmu zo. Jesuh Khrih lo cun leitlun milian bik, mi ṭha bik kha nun tlak um lo. American president sinak le mi mawi bik, mi ṭha bik, min lar bik kha Jesuh Khrih tel lo cun nun tlak pakhat hman um lo ti fiang tein kan Pathian thu in sim a si. Nun tlak siseh Jesuh ra lo ding. Kan nunnak hi kanmah te zuamnak, retheihnak hi kan cawk thiam a ṭul, kan ban thiam a ṭul, hahdam tein kan nun thiam hi a ṭul. Ziangtile kanmah ih cahnak a si lo, Pathian ih thil ti theinak a hun cahnak lawng kha a si. Cucu himi kan nunnak ah kan hman thiam lo, cucu kan nunnak ah hi kanmah te liangpa nitin te kan nunnak kan ruat ciamco, hmailam saupi kan ruat, fate kan neih le kan fate hi ziangtin ei ding, ziangtin ei ding, ziangtin an ṭhangso ding, ziangtin kan cawm ding timi kan ruahnak kan thin a bang tuk ṭheu. Mino te kan si lai sinsin ah kan duhmi kha kan ruat ih, kan duhmi kan ngah lo ding, kan duh lomi kan ton ding, kan duhmi khan kan thinlung hi in luah khat tuk ṭheu, kan duhmi kan ngah lomi sawn khan ziangkim kha in siat cu kan lungawnak a siat suak ṭheu. Cun ah ka fehnak kip ah ka sut vivo ih, ziang nan piahnak bik ka ti, American um pawl. Khitawk kan dung lai Regency lai Bible study kan tuah ih Pu Voi in a simmi kha, kha cekci kha zat khan an piahnak a si. Ziang nan piahnak America ram nan thleng ih Malaysia, Kawlram ihsin Malaysia nan thlen cu nuam tuk nan ti, second heaven vek si America ram cu. Ziang nan piahnak ti. Kan piahnak cu hman chen in hnan ṭhuan makaihnak ah piahnak men. Kan duhmi kan ngah lo ih kan duh lomi kan ngah cu kan piahnak a si bik ko. Australia pawl kha va sut, Australia, Malaysia nan, Australia cu nuam. Nan nuam maw, ziang nan bang piahnak ziang han si. Hman chen in hnan ṭhuan makai nei. Kan duhmi kan ngah lo, kan duh lomi kan ngah ringring cumi cu kan piahnak a si. Australia pawl tla cun nunnak ka zoh, America hna an rak nuam zet. Thleng pek an bawm baihnak, cozah bawmnak maw? An nuam zet ti sila, an thinlung nuam tinak sila an dinhmun maw? An dinhmun annih cu tlawngkai maw maw cu tlawngkai tla an cawm ṭheh. An thleng pek pawl khi maw tlawngkai ding an cawm ṭheh, cun inn le lo tla ih, Asia ram ih mawtaw pawl, Prado pawl khi an to nasa, Prado kha Kawlram pawl cun uar nasa, Toyota Prado khi na cun um lo maw ti. Kawlram ah cun thawng tampi man si. Cun hi tawk lam kha tui, Toyota Highlander pawl thawn level khat thawng si sin ka. Motor ṭha zet an mawng, a ṭuan lo hman motor lei thei cun ni cun. Nupi fate nei, fanu faro nei pawl kha tui an nuam cun an piahnak timi cu khui tawk lam kha. Malaysia um lai cun Australia thlang sala, USA thlang sala, kan thin a nuam zet ding, kan lungawi zet ding, kan rak ruat ṭheu na. A rak so. Piahnak cu kanmah kan umnak kip ah piahnak. Nannih teh piahnak um lonak nan duh maw kan kawhhran teh? Nan nunnak piahnak um lonak thlen nan duh maw? Duh maw? Duh maw, ban kan kawhhran teh. Piahnak um lonak cu thlan maw lawng si. Minung umnak maw, piahnak um lo timi maw, thlan maw lawng ti kan kian thei, thlan maw lawng ti. Piahnak nei nawn, an hmawk tuk tawm e. Cun a piahnak kha a thu sang ti nan ruah ding si lo leng cun na bulpak nunnak khal, innsang khal si lo, kawhhran khal si lo, tuitawk community society khal, leitlun pumpi ah piahnak timi um lo na, minung in piahnak kan, minung kan umnak khal piahnak. A cang khai piahnak kha kanmah siatsuahtu ding a si dah lo. Fiangte kan thei ding. Zumtu pawl kan thei ding cu na parah taksa damlonak siseh, na parah Sum le pai thu maw, na parah midang thawi pehpar si, kawhhran thu, community thu, innsang thu si lo, hrinhnam thu maw, ziang thu vek si, na parah a thlenmi piahnak kha nangmah siatsuahtu ding si lo, tuiah Pathian theih ti lungin Pathian thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw khai piahnak karlak si khan nangmah kha thlarau lam na pitlin sinsinnak dingah thil tampi na ṭuansuak theinak dingah hmanrua ṭha na si theinak dingah cumi cu Pathian timtuah sawn menmi si. Cumi man cu leitlun hrang lawng si lo. Hi leitlun cu kan timtuahnak kumkhua nunnak hrang kan hnaṭuan tumpi kai thei ding khan cumi sawn ah khan Pathian ṭhen kan pek men. Tuarfainak cun ah cun Jesuh mun ah Timote sungah timi cu a tuarnak harsatnak kan tuar cem, tuar ve si cun a lalnak kha kan lal ve ding si. Cu tuiṭum tla cu kan ṭhen kan man cu kanmah hi Jesuh Khrih thawn lang ding kan si. Leitlun kumpi nundan ding kanmah hi zirhtu ding kan si. Laimi refugee in lo ti maw, ziang lo timi nan par nan thinlung hngat nawn ding kan si lo. Pathian in hril cemi miphun, a sunglawi hlei cemi miphun, mi hmuahhmuah tlunah uktu ding le mi hmuah nundan zirhtu ding sawn kan si timi kan hril. Cu zumtu pawl in ah hin ah, ziangtile kanmah ih cahnak in kan rak zuam sung paoh cu kan bangnak men, ziangtile kanmah ih cahnak le kanmah ih ruahnak le kanmah ih fimnak in zianghman thil a tuah thei lo. Jesuh na timi cu ziangtile John sungah ziangtile keimah tel lo zianghman tuah theimi nan nei lo ti. Aha. Lawng hi zat ka kai si kho ti cu thil tam tak ka tuah thei si hmang ka rak ti. Ka fim pam si hmang ti ka rak ruat ti. Miphun tla ka rak duhdawt pam, ka tla ka duhdawt pam si ka ti. Ka taima pam si ka ti. Jesuh, keimah tel lo cun zianghman tuah theimi nan nei lo ti. Cumi sawn kha si ngai si ni tin ti kan na. Za Zerubbabel hnenah ti ni. Nangmah ih ralthuam na cahnak si lo, Pathian cahnak mi a si. Culah cun nitin te kan nunnak Bawipa tiah hahdam zet te nun ding kha kan zir ding lo si. Ziang vek nan nun lai kha cumi cu kan nunnak a si. Culah cun not by might, but by my spirit. Cumi cu thuthlung hlun san lai cun Thlarau, Pathian Thlarau Thianghlim ziangtin hna a ṭuan ti le cu khami, minung sungah Thlarau Thianghlim hi a um a cencilh ti an sim lo. Thuthlung hlun san lai Thlarau Thianghlim in minung ah hmang in an hnenah a um i an tlunah a um ti. A pon a mirang hlun san lai a parah Thlarau Thianghlim mun cu lo le an hnenah Thlarau Thianghlim Pathian Thlarau a um a ti. Cumi cu hna an ṭuan suak. Israel pawl a hruai tikah keimah in Israel, Egypt ram ihsin ka lo hruai suak a ti. Cumi kha cu Moses Pathian a hmang i cuti a hruai suak, sun le zan a kilkhawi. Sihmanhsehlaw tu kannih sanah cun Thlarau Thianghlim cu kan sungah a um. Amen. Kan hnenah um si lo, kan sungah um. Curuangah thla kan cam ah Bawipa in umpi aw ti thla kan cam ṭheu mi ti thu kan tlam sual kan theih lo ruangah a si. In umpi aw ti si lo, Bawipa i umpi ruang lawng thu ka sim ti a si. Amen. Cumi sawn ka si. Pu cu Thlarau Bible a si cu nan sungah Thlarau Thianghlim kha um a si ti. Culah Corinthian, Korin kuat hnih bung 1 cang 22 ah nanmah cu nan ruang pumpi cu Thlarau Thianghlim i temple a si ti. Nan sungah Thlarau Thianghlim Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim Pathian Thlarau Thianghlim cu nan sungah a um zo ti. Cui Thlarau Thianghlim i a cahnak cu nitin te nung ding kan si. Kanmah i ruahnak kha nung ding kan si. Cun tawp thlang a si. Cun Bawipa i umpi aw ti thla cam aw. Bawipa i umpi ruang aw ti ka sim si. Na dinhmun na ṭhin i kha, na khansa chiat, na feeling ahcun ziangtluk in a na na riahsia kha si le, Bawipa i umpi ruang ka lungawi tiah. Na feeling parah Pathian a um lo. Voi tam kan khansa chiat, kan feeling kha kan phur caan lawng Pathian a um ah kan ruat cu. Za kan beng tuisun khawm ah, nisuak a tam deuh, song ṭha sim tui phur deuh, kan zaten kan phir za, tuisun cu thlarau a um. A dik lo ka kha, kanmah kan phur, thlarau cun um lo pi, umpi lo ti caan nei lo. Na cah lai kha Pathian lo umpi. Na cah lo lai bik kha Pathian lo umpi. Paul hnen tla cun hiang ti. Paul a cah lo lai hma, a da, a nai pacang pa lo in cakuat ngan dingah a theih cu maw theih bik, ka thupi bik ti ruah ti tlak in ka natnak hi Pathian a voi thum tiang damnak ka dil i thla ka cam Pathian in dam tiu lo. Cu lai fang na cah lo lai fang khan ka thil ti theihnak sawn ka power thawn na nunnak sungah khan, ka cak ka cang vai sawn si. Na cah lo lai fang, na tisa cah lo lai fang zate kan thei ding cu. Oh, ka cah lo, Bawipa nangmah na cak si ti kan thei ruangah Pathian min thangṭhat ding sawn kan si. Amen. Cun zumtu unau pawl leitlun kei ka thla ka cam ṭheu, Bawipa i ti cak, i ti cau aw, ka cak tuk i ka tisa, i ti cau aw la ci cun Bawipa nangmah i hmel lang thei ding tiah ka cam sawn. Voi tam cu leitlun ah pawl kom vek lai, leitlun minung pawl cun theih thiam lo cun minung kawhhran pawl kom vek lai, minung lam i larnak, hminthannak le lamṭang tuahnak le miburpi cak zat i umnak ding kan hmin a lang ka ti ruahsannak tla ni cu leitlun biaknak pawl cun kannih cu kan cah lo si le Pathian hmin a lang sinsin. Na taksa na ṭawnṭai caan ah innsungsang sumpai na tlaksam caan kha seh, Bawipa, ka nangmah lawng kan lo rinsan si. Ziangtin Gideon hnenah khan, Gideon kha hramlak ah a tlan ih, Midianite pawl in Gideon Israel pawl kha an dawi ih, an ram an lak, an ting ih, culai fa ih Israel pawl cu an relh rero hramrul lakah, Gideon kha hramrul lakah a rak relh ih, thingkung hnuai ah pacang ṭha timi kha hramrul lakah a rak relh ih, fang a rak cil rero, thingkung hnuai ah khan, sawkung hnuai kan ti ding ah thingkung hmin kha ciah ka thei lo. Cumi cak sawkung hnuai, thingkung hnuai a rak relh, fang cil rero lai, vancungmi in a ko, "Hey, paralṭha!" Paralṭha cun an relh rero ding maw, ral ṭin tiah. Paralṭha mi cak na si ti. Oh, yeah. Kei cu kan sungsang hmanah, Messiah pawl cu Israel hmanah phun nauta kan si. Cu hmanah kan innsungsang hmanah kei cu mi cak lo bik ka si ti. Amah lam ah cun cak lo bik si hmanah Pathian cu mi cak na si ti. Cumi laifang ah khan, na ral pawl ka don, Israel miphun pawl nan ral tu cumi hung suak ding timi ah ka lo ko si, Pathian lo ko si ti tikah, okay, ka cak lo pi ti. Pharaoh le miphun pawl ralkap ding va ko aw ti. Minung 22,000 a va ko. An suak khawm. A tam tuk, 22,000. An hril ih 10,000 an tang. Tam tuk, 10,000. Ral neh ding. 10,000 tam tuk lai. Cutikah cun an hril ve ti, ti lai ah an inn tir ih uico vek ih inn lo kut ih a inn pawl kha an hril, 300 an hril. An ral neh ding. Ziangruangah 22,000 kha tam tuk ti? Minung le minung cahnak hi do hai si, 22,000 man an ral pawl cu neh lo ding. Ziangahtile kha bawk zat an si le an tam tuk hram le thah cawk hram si. Cutikah ziang Pathian in ziang ti tile, nanmah nan tam tuk si le nanmah ih cahnak in nan neh pang ding, kan neh tiah nan ruat pang ding an ti. Keimah ih cahnak in a ral pawl kan neh thluh ding an ti. An do taktak cu anmah a ral le ral khan an kap cim cu. Cu minung malte 300 an neh thluh ding. Pathian in thangṭhat si ko seh. Kan i Efesa zai thai kan tam tuk le kanmah minung lam kan cak tiah nan ruat pang ding cun tam tuk le rian a tawk te kan na. Pathian in thangṭhat si ko seh. Nanmah in rawngbawlnak dingah Pathian rawngbawlnak ke nan kar ahcun Pathian a ṭul a ti cun minung 10,000 kan um le tawh an ve ding. Cun kawhhran kha karhzai vivo nan leitlun pumpi ah Pathian thil ti a caan in sawn ding. Kanmah ah kan rinsan pang ding ti ruah cun a upat. Ka vannak lai Adelaide pawl in an ti. Kannih cu mihlun le an um lo, Mirang ṭong thiam le kan mal tuk, kan um ṭhawṭhai lo, bawm theitu kan um lo, ṭong let cop rori in ziangkim kan casiar tiang ṭong let cop in kan tuah thluh a har tuk e. Kawhhran tlai cumi cu kan mitthli tlaknak a si. Tampi nan nei, mifim cathiam tla nan nei tam sile nan porokei nan hngal pang ding ti nan duh, Pathian a ṭul zat lo pek si. Ngaingai cu Pathian in kan neih lomi hi kan ṭul lomi lawng si in pek lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Fale pawl tu cun kan tlasam kan farah tuk tiah nan thanau hrimhrim lo. Tu nan neih lomi ruangah ziangtluk nan siatsuah lo, nan tumtahmi lo siatsuah theitu zianghman, nan tla neih lomi nan tumtahmi zianghman lo siatsuah thei lo. Tuiṭum mino tete pawl tla tumtahmi tete tlawngta pawl ka zoh tik kal mawi tuk. Thu ka sut hai tikah ziang nan tumtah ti kan sut tikah a rek doctor, engineer, lawyer le professional career, the best leitlun ah a ṭha bik career tumtah nei, nauhak tete rori khan tumtah nei hlir an si. Ziang nan tumtahnak dingah nan tlin thei lonak, ziang nan harsatnak ti nan ruahmi kan ti tikah tampi hrekkhat cun sumpai kan farah ruang ti, hrekkhat cun a dinhmun bawmtu ṭha kan nei lo ti. Kan theih dingah tuian caan ah Pathian in sim duhmi cu kawhhran dinhmun seh, nangmah bulpak na innsang ah seh, na neih lomi cu na ṭul lomi lawng si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan a ṭulmi cu ziang a si, kanmah lam si loin Pathian kha cangvai ding lawng kha thupi si. 100% kan rin ding lawng kha si. Bawipa, nangmah lo ring thiam dingin ka tisa i ti cau awla, nangmah lo ring thiam na zum lonak hi, Bawipa, nangmah ka sungah a cangvai rero Pathian nangmah lawng lo rinsan ding kha Bawipa ti kan si. Ziangahtile Rom bung 8 cang 14nak ah Pathian Thlarau ih a hruaimi pawl lawng Pathian fate an si. Rom bung 8 cang 9nak ah Khrih Thlarau nei lotu pawl cu Khrih ta an si lo ti. Tunau tuian caan ah kan biaknak Khrih Thlarau rori amah ka sungah a um ih kan nei a si timi fiangte kan fiang awk ding ka lo sawm deuh a si. Tuizan sin nan ruah ding ka lo dun thla nan camnak na sungah Khrih Thlarau a cangvaimi a ummi kha fiangte na thei. Na nunnak kha amah na lo uk maw? Cumi cu fiangte kan thei ding a si. Kawhhran ah pawl ah, hi kawhhran ah upa nubu maw kan si maw? Kawhhran ah hlasak kan thiam, hmailam ziang kan tuah ṭheu ti si lo. Ka lo sut duhmi cu na sungah Khrih Thlarau kha a nung maw? Khrih Thlarau kha hna a ṭuan maw? Cumi lawng si na nunnak a lo danglamtirtu, na nun lo thlentu thluasuah, vancung ram lo hruai thlentu cu kan FEC ah lo thlen dah lo. FEC ah Khrih man lo thlen thei lo. Khrih Thlarau na sungmi lawng si. Cumi cu nangmah na rin, zohman lo laksak thei si lo, zohman lo siatsuahsak thei si lo, zohman lo pek thei si lo, nangmah rori in cohlan ṭulmi si. Cumi cu bulpak ih Pathian thawi pawlkom a rak pehzom awknak cucun sungah a nung ruangah a si. Khrih Thlarau cu kan sungah a nung a si ahcun leitlun zohman laksuak thei lomi, pek thei lomi lungawi hnangam daihnak kan nei zo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuih Khrih Thlarau cun na taksa natnak hmuahhmuah kha damnak a na tuah thei, na thinlung buainak hmuahhmuah kha a lo cawk le thuk thei, na thinlung a hakmi kha ka lo nemtir thei, a lo thlengsak ding ih na khuaruahnak hmuahhmuah kha a ding lomi kha lo dingter thuk cu Khrih Thlarau sawn a si. Cun Khrih Thlarau kha kan lalnak kan pek zing tin kan nunah. Cun Matthai bung 6 cang 33nak, "Seek ye first the kingdom of God," a uknak le felnak hawl hmaisa uh, a ram le felnak timi, a uknak le felnak hawl hmaisa uh, a thil dang hmuahhmuah lo pek ve ding a si. Ka fehnak kipah ka sut vivo te, nan piahnak ziang si kan ti le cu, an duhmi ngah lo. An duhmi cu khai Pathian ih a pek dingmi kha si. Hawl hmaisa uh timi cu a ram le felnak hawl hmaisa uhla thil dang hmuahhmuah cu lo pek ding Pathian. Kan thil dang kha hawl ah an ti lo cu Pathian. A ram le felnak kha hawl hmaisa uh ti. Thil dang cu amah in pek dingmi kha si. Kanmah kan rak hawl ciamco tikah Pathian i pe thlang aw hi kan ti. Laksawng na pek dingmi kha lo dil ciamco sin na duh kiang. Hi laksawng pek ding kha pe thlang aw ti. Fala pawl te tlangval pawl la, tlangval pawl lo sual. Fala nai la, fala nun. Laksawng pek ding kha pe thlang aw hi ti lo dil un sin na duh kiang. Kan hawlmi kha kan si leitlun thil. Lennak, ṭhatnak, damnak, hmuinginnak pawl kan hawl hmaisa ṭheu zumtu pawl. Amah hawl hmaisa lo. A ram le felnak hawl sa ma, a ram timi cu kan ih Lai ṭawng cu, ram hawl cu Mizoram, Lai ram ti vek, Matu ram, Hakha ram ti vek, lei ram hawl in vek thiam lo. Sa Mirang ṭawng cun the kingdom of God, Pathian uknak si. Um cia si, na uknak thleng hram seh ti. Thy kingdom come ti Bawipa thlacam kan cam ding. Bawipa, kan nunah nangmah rung lal aw tinak si. Kan nunah nangmah lal aw ti. Kan khuaruahnak sungah, kan ṭongkam, kan thinlung ah, kan taksa ruang pumpi ah amah lalnak kha kan pek ringringmi si. Nangmah na sungah na nunah Pathian kha lal hmaisa aw sehla, keimah lalnak i pe awla, ka thlarau kha nangmah lal phot aw sehla, nangmah ka sungah khan, na sungah keimah ka lal a si ahcun na duhmi hmuahhmuah cu ka lo pe ding. Cumi sawn. Amen. Thil dang pawl kha kan hawl nawn lo, kei ka lo sawm ding tuihsun ah. Bawipa, thil dang hmuahhmuah duhmi ka nei lo. Nangmah lawng si ka lo duh ti theitu nan si ding ka lo sawm ding si. Cumi amah na duh ahcun, amah na nei hnu ahcun, thil dang hmuahhmuah cu amah ih ṭuanvo si, Pathian a ṭuanvo ṭheh dah lo. Leivang suaisiam hlan si, a tumtahmi hmuahhmuah cu pakhat te hman hrel lo, a famkim ṭheh si ti. Cunah cu kan duh, kan thinlung ah kan ruat ding cu, kan duh lo zong kan parah thil pakhat thleng tikah, Bawipa, nangmah si ka lo duh ti thlacamtu sin ka lo sawm ding si. Thil dang thlacam kha cu dil a ṭha, sim thei a ṭha. Asinain cumi hna kan duh bik cu amah Jesuh si tu, amah ukmi kan si tu. Hi kawhhran sungah amah Thlarau Thianghlim in uk ahcun zohman in hi kawhhran siatsuak thei lo. Amah a lal ding thu a thupi cu. Na nunnak, na khuaruahnak a lal ding, na thinlung sungah a lal ding. Cunah cun Rom bung 12 sung 5, ziang ti le. Nan ruang pumpi cu a nungmi raithawinak veng pe awla ti. Cun nan khuaruahnak kha thleng thar khawhter hratin, thar khawh timi cu nan khuaruahnak kha minung a mi ruahnak si nawn loin, tisa si nawn loin, thlarau kha lal aw sehla, nan khuaruah thlarau ruahnak vek ruat awla, cuticun Thlarau Thianghlim nan sungah lal a si ahcun Pathian ih duhnak kha ziang si ti nan thei ding. Cucaah thla kan cam, Pathian duhnak vek kan sungah thla kan cam, Pathian kan duhmi hmuahhmuah kha famkimternak si. Cun Thlarau Thianghlim hna a ṭuannak hi tuihsun ah nan thei taktak maw ti ka lo sut si. Nan thinlung sungah Thlarau Thianghlim hna a ṭuannak. Pathian, Philippian bung 2 cang 13nak ziang ti le, nan sungah thil ṭha, Pathian ih a tumtah le a duhmi duh dingin hna ṭuantu cu amah a si. A cun nan duhmi ṭuan suak dingin nan sungah Pathian lala kha hna ṭuan a si ti. Nan sungah Pathian hna ṭuan nan thei ṭheu maw? Mino pawl. A thawm nan thei ṭheu maw Pathian hna ṭuan aw? Kruk, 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 kruk ti vek. Kruk, kruk ti vek awn cun nan pumpi si si awn ṭheu. Kan Thlarau Thianghlim nan neih pang te maw? Nan ril rawng nan pum awn ta, Thlarau Thianghlim awn ta nan neih pang te. Cu ba vek nan i ciam so. Nan sungah Thlarau Thianghlim hna a ṭuan ti. Zumtu unau pawl, cumi a thupi cu nan nunnak cu Thlarau, ziang Jesuh nih a ti. Ka tuurual pawl cun ka aw an thei si. Cu zumtu ka si ti, Pathian aw kan thei lo cun tuicaan maw ṭha te kan ruat ṭha sal tu. A aw kan thei dah lo cun vak rero men cu um ci nei lo. Pathian aw kan theih thu, tahṭhimnak pakhat ka sim ṭheu dah. Ito Indianapolis Kawhhran members ma si, Malaysia na thleng i, pacak ti na ṭuan cak, cak, cak tuk cu. Na ṭuan cak tuk tangka kha rual ṭuan tangka an sual ring, zan ni voi tangka an sual ring kha ni company hna va ṭuan ve cu. Foxconn si maw nge? Tang uk te do na ṭuan nak si. Hna va ṭuan ve cu, zan ni ah voi khat an sual cu maw ni. Ani rualpi pawl an sual deuh, hlawh a ngah ve lo cu. A mang bang i, a za thla thum, thla khat a kim ah, a hlawh suak pei cek ngah dah lo. Cumi ah thla khat a kim a ngah dah lo, thla hnih a kim ngah dah lo, thla thum a kim ngah dah cuang lo, paycheck a va mak ve an ti. Nannih maw thla hnih zarh tin zarh hnih voi khat paycheck nan ngah i, keimah ka taima tuk cu company si, cute ṭuan ciam cu, taima midang hnak tam sawn ṭuan cu. Ani HR an va sut i, ziang cu paycheck ka ngah dah lo, ti an va zoh ti cun, a hmin a rak um lo cu. Company an rak hire dah lo mi kha amah te taima zet a ṭuan men mi si. Paycheck ngah dah lo, a ṭuan lo ṭuan na. Cu vek kha kan rak si pang maw? Kawhhran sung Pathian aw thei lo i kawhhran sung taima zet i hna nan ṭuan si le nan bang rak men paycheck um nawn lo. Cun lungawinak um nawn lo. Rah kha um nawn lo kan nunnak. Nun in rah, thlarau in rah timi cu ziang ve kha si. Thlarau Thianghlim kan sungah um lawng a rah suak theimi si. Cun thlarau rah timi cu love, joy, peace, hnangam daihnak, lungawinak. Ziang vek tipi sual dukdo lakah si la, thlipi hrang dukdo lakah si la, tisual lakah khan hnangam dai zet i that theinak kha si Jesuh Khrih pekmi si. Nan harsatnak zat kan lo theihpi ring thei lo, fale pawl tla te. Nu le pa nan harsatnak zat ten kan lo theihpi thei lo. Nan riahsiat nan lungawinak tlawng ah nan cazin kan lo buaipi thei lo ding. Nan khuaruahnak siseh, nan rauhnak kan lo theihpi thei lo. Cun Thlarau Thianghlim nan sungah a um a si ahcun, ziangvek Satan ih a lo dodanak hmuah kha a lo nehsak theitu mah Thlarau Thianghlim si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu unau pawl cungah cun kan kawhhran sungah hi kawhhran a tumtahmi hmuahhmuah khal hi thla kan cam ding, hi kawhhran ziang a tuah ding timi cu Pathian hnen ih aw kan theih ih lawng kan tuah dingmi si. Pathian a tumtahmi cu amah in a tuah suak thluh ding, kanmah tangka kan nei zat a si lo. Minung kan tam le mal a si lo. Amah in a tuah suak thluh ding a si. Nan innsungsang kha Pathian a thla cam, Bawipa kan innsungsang, Bawipa ih aw kan theih ṭul. Cumi cu amah a hnaṭuannak sungah kan thupi si. Nitin te kan nunnak. Cumi nan theih fiang hnu ahcun maw leitlun nun hi a hahdam tuk, Bawipa ih aw nan theih a si cun. Amah in ziangkim nan parah nan duh lo zawng a thleng a si ahcun nan hrang ṭhatnak si. Nan parah nan duh lo bik pawl dinhmun a thleng lai kha si lo, Pathian in ṭhatnak a canter thluh ti si lo. Amah si cangtertu. Nan parah a thleng a siang a si ahcun ṭhatnak a cangter. Kan duh lo zawng a thleng ding tiah ruat lo. Leitlun ahcun ziang ti le minung tisa le thlarau hi a do ringringmi te nan thei lo sungah. Hi leitlun cu thim thuneihnak in tu dingah a uk laimi si. Cun leitlun an lo hua ding a ti. Leitlun harsatnak a phunphun nan ruah lo pin mi hrekkhat in nan thinheng a tlan lo tuah ding. Nan ruah lo pin a thi ni ka piang leng ding. Nan ruah pan lo pin ziang ruah cang ti nan thei lo mi kha nan dinhmun ah voi tampi thleng ding. Cumi zumtu pawl par a thleng ding ti rak chim ciami si. Keimah leitlun in huat ruangah an lo huat ding, nan sungah keimah ka um ruangah si. Ṭih lo phang lo leitlun cu ka neh zo a si. Cu ziangvek harsatnak nan ton kha si le, na sungah Thlarau Thianghlim ummi kha zingtin ten ve ring aw. Bawipa, ka lungawi, ka sungah na um ruangah, i umpi ruangah ka lungawi. Ka dinhmun hin ka kiangkap um hin lai an rel lo tiah ṭha tein nan sim. Midang dinhmun vek kha voi tampi kan buai ṭheu, kan thinlung a hnaihnok ṭheu. Hnaṭuannak ah seh, innsung kan kawhhran sung lala seh, midang ziang an tuah timi tla kan thinlung ah voi tampi hnaihnok ṭheu. Ka sut vivo hai kum 40 ka kim thlang ih, mithi nan theih tikah ka ti ka sut hai. Ziang nan a thi nan ti le, an hmuan thlang pa cancer ah inn ah a besia tuk ih a rak thi ti vek nan thei lo. Nan thei lo. Nan thei le sim bel ka lo ve ve lu chet. An hmuan thlang pa in a ruah nan thi dah ding maw? Ziang cu cancer nan na kha nan thi dah lo ding phang. A besia tuk a rum ro le rak thi ciam cang. Mi nan na nan man thi dah lo, na sungah nan na nan thi. Thlarau Thianghlim kha cuvek tho tho nangmah in Thlarau Thianghlim na neih lawngah na ṭhang ding na sungah Thlarau rah na rah thei ding. Na nunnak a rah suak ding. Na tuah ding hmuahhmuah kha mah ih cahnak rian ṭul lawng. Zumtu unau pawl, kanmah cahnak le ruahnak kan rin si le minung ruahnak cu a bang lo ring cu. Minung ruahnak cu minung nupa hmanh a bang lo ring cu. Minung mi aa rual umkhawm ruahnak nei lo, umkhawm ti lo cu ruahnak a bang lo ring. San Pathian Thlarau na sungah lo ruah kan ton khawm te Pathian Thlarau pakhat hnenah a sim theimi kha midang thinlung kha rak sim thei ring sawm si. Cutikah cun lungrualnak, Khrih Jesuh ruang lungrualnak kha um theimi si. Amen. Cutikah ka minung kawhhran tla ih voi tampi cu kan duh tlangmi, kan tuah tlang te tiah kan ruat ṭheu. Tam sawn duhnak hna kan feh ding kan ti ruangah, neng an zi tla lut ṭheunak si. Pawl sam, cumi kan tuah tlang ke ti. Tam sawn duhnak si lo, Pathian ih duhnak kan hawl tlang si. Cumi si fiang tein Bawipa na duhmi ziang kha in tuah ti lo tiah hahdam nan pom si cun Bawipa Pathian ih a duhmi cu kan zate thinlung fiang tein lang tikah zumtu unau pawl mino nubu maw committee ziang committee upa man si. Mipi ma thu chung pia ciat tuah dia. Oh, cumi cu Bawipa i duhmi rori si, kan thluh thluh ding a si, an ti. Cumi cun feh ding ah ziang kha kawhhran hi zianghman in hnahnok lo. Kan lakah ke thlaknak um lo dingin a timi cu zokhal tisa ruahnak in cangvai lo in Pathian Thlarau i aw in an cangvai si. Mibur cangvai hna seh, bulpak nunnak hla seh, Bawipa Pathian in mi cu tuahter duhmi si. Hitawk kawhhran cu komnak ding Pathian i pekmi si. Hitawk ka ti theitawk i riannak ding keimah i zirhtu ding le keimah ka i hmannak ding hmun a si tiah nan thei. Fiangte nan thei si cun duh le hmai a ziangvek thil cang, mi ziangvek an ṭong kha si le Bawipa Pathian i aw na thei sin na fehnak ding tawk na feh ding si. Amen. Amen. Na nan ṭuannak tlawng nan kainak kha Bawipa Pathian in hitawk ah kan nunnak ah hi fimnak i pek a si ti nan thei. Nan tuahmi nanmah thuat pehtlaimi ziangkim kan kha Bawipa Pathian in hi pawl thawi um tlang in keimah hmangin an hnenah tuah ṭhat duhmi a nei si fiangte nan thei. Nan innsungsang khalah Bawipa Pathian in in dinmi fale in pekmi Pathian amah na cawm ding, amah na kilveng ding, thla kan cam ve, amah kan sungah hna a ṭuan, kan fale sungah hna a ṭuan si ti. Nang le kei thusimmi kha cu Pathian hmanrua in a tung ding tu tak cu kan fale thinlung sungah hna a ṭuan cu Pathian Thlarau si. Kan ke kam hen kha. Cun kawhhran tlaitu kei cu ka hahdam tuk thlang kawhhran thu an buai hi ka paih lo. Keimah a si nawn lo hi cu Pathian ta si. Pawlkom kan va telnak kha sa buai timi um nawn lo. Pathian Thlarau in a cangvaimi lawng kan zohmi si. Pathian zovek, Pathian minung a hmang, cumi pawl ziangtin ka bawm thei ding timi lawng kan ruahsanmi si. Pathian ziang a tuah duh. Na innsungsang nangmah nunah, nitin te nunah Bawipa Pathian Thlarau aw. Cui Pathian Thlarau aw cun voi tampi cu na nun nitin nunnak ah thil ṭha, thil ṭha lo kha a lo sim ringring ding. Bible na siar tikah Pathian Thlarau i lo pawlkom tikah cun na nunnak ah ziang si Jesuh Khrih timi cu a lo, keimah a lo zirhtu ding Thlarau Thianghlim ka Pa in a run thlah ding kam hin in keimah aiawh thaw a ra ding. Cumi cun ka lo zirhmi hmuah a lo simtu ding. Bible sung ngan ciami fiang zetin ziang a ti duhsan nangmah hrang ziang si timi Thlarau Thianghlim thla na cam i Bible a siarnak Bawipa Thlarau Thianghlim hi ca sung thunung sung tai ka nunah fiang ti lo tiah thla nan cam i Pathian Thlarau lo zirh ding si. Minung i zirh awknak cumi sawn cu kan zirh. Pathian minung cu hmanrua men si, Thlarau Thianghlim cu in zirhtu. Cun nangmah thawi pehtlai sung khi cun na tuah ding hmuahhmuah, na kiangkap minung thawi tangka sumpai thu thawn pehpar seh, minung pawl na pawlkom dingmi khal le tlawng nan kai tikah khuitawk lamzin khal seh, thla nan cam tikah Bawipa mi ṭhalo lak ihsin i humhim aw thla nan cam tikah Pathian a lo humhim cu zovek mi minung hi mi ṭhalo misual an si, na hrangah ṭhiatnak tuahtu ti na fiangte nan thei thei. Bawipa hnen nan hlan ṭul in nanmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah kha online seh, a social media seh, hmaiton in nan tel kha lamzin motor sung kha Bawipa Pathian in umpi lawng maw ti kha sin nan motor nan bus sungah thla nan cam, nan thinlung thla nan cam te. Nan tuahmi hmuahhmuah Bawipa himi ka zirhmi hi kumkhua leitlun ka nunnak nangmah i fialmi leitlun ṭuanvo pek ṭuan suak thei ding Bawipa hi hmang aw tiah thla nan cam tiah Pathian Thlarau nan fimnak kha lo pek ding a si. Nan pehtlaimi hmuahhmuah Bawipa keimah hmangin thluasuah pe hram aw tiah thla nan cam tiah nan pehtlaimi hmuahhmuah nen Pathian Thlarau nan sung sin thu sim ding. Nan ṭongkam khat te ti nan khanmi kha mi kan piangthar thei si. Thazaang kha nan rak ngah thei. Kan nunnak hi kan zatein leitlun eng an si ti cun kan asle kan simmi cu Pathian Thlarau kan sungah hna a ṭuanmi sawn kha kan zate kan hngal a sin, kanmah sung a sin minung tampi hrangah Pathian thluasuah a luang suak ko ding a si. Zumtu unau pawl, tuiṭum ah kei kan ka review ding thlacamnak thawn thazaang nan khar pok ding ko sawm. Pathian Thlarau i umpinak bulpak Bawipa Pathian thawn pehzom awknak a nungmi kan neih ding kha ko sawm ding a si. Pawlkom i bur cangvaihnak hi Efesus ah hi a um ziang tuk tiang um le um lo thupi bik a si lo. Ziang tuk kan tum le kan te thupi bik a si lo. Nangmah rori na sungah Khrih Thlarau i a lamhruami a aw na thei, amah i ṭongkam i a lo zirh i a lo pawlkom nitin te na nunnak ah na khuaruahnak lo uk i, na ṭongkam lo uk i, na lungput hmuahhmuah lo uk i, nangmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah ziangkim ah amah kha lalnak na pek ding kha thupi a si. Kanmah i cahnak si lo, American dollar si lo, kanmah mibur cangvaihnak si lo, amah Thlarau Thianghlim ziangkim, amah tumtahmi cu ziangkim kan sungah hna ṭuan ṭhehtu Pathian a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Cule kan zate dingin hla pakhat in hruai lo hna ṭhutun. Cule